Cov kwv tij phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws, lawv cov kwv tij Hmoob sib nyob rau sab Xam Nyuam lub zos hu ua zos Nas Lias no na. Ib tug laus tau xiam lawm, hu yawm Thaj Xyoob thiab Muam Phauj thiab tus qab tus na, tus no ces yog yawm Thaj Xyoob, ntses tuav cas na. Tiag lauj, tiag. Saib ua cas na, yawm Thaj Xyoob tus muaj tuag kawg thiab na. Kawg lauj, no peb saib kuj lom zem kawg lauj. Lom zem heev lauj. Lom zem tiag tiag. Txog twg li lauj. Ntog lauj, cuab tsav tus ntog lauj. Zaum no ces yuav los txog Muam Phauj tus na, ob tug tuab tsa rau pib nqis tes na, ntshe saib ua cas puas lom zem na kwv tij na. Ob ntug tseem tab tom haus cawv sib thiab tawv na. Ntshe saib ua cas na. Lawv tus tuab rau ces plawv twb dhia lawm. Tshee tshee. Txhob txav mus npua ntawm caj qub nkawd. Tuaj sab tom nuav. Sab tom no xu tes na. Sab pem no xu tes na. Sab pem ntxau no. Txhob txav li no, txav txog pem toj. Pem toj, pem toj. Txav txog pem toj. Txog pem caj qub. Ntxawg ntxawg. Lom zem heev li. Txav ze zog, txav txog pem lub cev lawm. Lom zem heev lawm. Txog, txog plhuav. Txog. Li no los. Ntshav si lawm xwb. Si lawm xwb, lom zem tiag tiag. Tshee tshee xwb ntag lauj. Ko taw mos tiag tiag li. Yog, txaus thiab tiag tiag li. No ces tshwj kab tus, saib tshwj kab tus. Tshwj kab, tshwj kab leeg tes loj heev lauj. Tom no yog tshwj kab li thiab ntag lauj. Tshwj kab kav xwm tsis qeej tus na. Sab saud ces khwv dua pob. Kawg lauj. Tus nyuj no laus heev. Kav tsij ntawm no thaum qhov muaj daj no ntag.